noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ia veitalia na lua, taura na ivola, vakadinadina, sa pasi rawa. Noda sere mada nikua, sa tekivu rawa kina noda veivakamarautaki ena mataka edaidai, ni bula vinaka, ni yadra, ke sa vakarau suka na cakacaka toka qo e Santa Rosa, ni sa sivi na 4 ena 7 na miniti. Ia, vakavinavinaka sa qai sivi na 11 ena 7 na miniti ena koro turaga mai Suva ena mataka nikua. Daumaka tiko na draki, itukutuku ni draki e galala vakavinaka na icurucuru ni waqa, rawa na veitosoyaki e wasawasa, vinaka vakalevu na veiqaravi ena veivale ni bula, na veitikotiko ni matanitu, na veivanua ni veiqaravi, veikoronivuli, ni bula vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama qasenivuli, qaravi vakavinaka na itavi ena siga edaidai, vinaka vakalevu ni sa tekivu rawa na noda iwase ni gauna oqo, ena noda vatavata kei au, kei na Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Dui na itaki da na marautaka na itakitaki ena siga nikua, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, kei na itukutuku tale eso, me qai vakalaqau tiko ga ni noda veivakamarautaki ena sere. Cola vina Tupou Sauturu, cola vina, dua na wekada tiko oqo Paul Mall. Tavako qori. Ia, saka na bula, saka na bula Peni Rokodiva, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Peni Rokodiva, ratou qo Nani Sevu Kea, o Olivia Naqoro, Steri Qoro, o Mosi T, mai na Bay, San Francisco. Mai vanua ka dina, ara na yadra, ara na yadra. Ratou kerea tiko mai na veivakamarautaki na ilawalawa oqo, o John Tui, o Junior, o Tamai Bala, kei Viliame, vinaka vakalevu na veinanumi mai. Ia da veikidavaki tiko ena siga levu edaidai, ena gauna vinaka oqo, ni noda vatavata me da sema tiko kina. Ka nuitaki ni daumaka na siga nikua ena veitosoyaki, vei kemuni na veitosoyaki e gaunisala, ni qaqarauni ena vuku ni lawa ni gaunisala kei ira era yadrava tiko. So na yadra sa yaco tiko oqo ena veivanua eso, e yadrayadravaki tiko baleta na waigaga ni veivakamatenitaki era sa tiko na wekada na ovisa me ra yadrava na veivanua eso. E siqemi ni dau volitaki ka veibiuyaki kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa tiko oqo na kena itukutuku, ena qai rogoci na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, ena loma ni dua na aua mai qo, ya na 12 na kaloko ena gauna mai Viti, ena 5 na kaloko ena gauna e ke Santa Rosa. Ni bula vinaka, o yau raica tiko e dua na sere e tiko oqo, au sega ni, au qai rogoca, au vakabauta ni sere makawa. Ia era vakavou, ia era veivukiaka toka na kena dau, na daunivucu, na veisere era lagata. Mo ni vakamarautaki kina ni Buli Madrai mai na Waikama, mai Gau ena yatu Lomaiviti. Southside. Isale o Vagadaci. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E bula vinaka, bula vinaka, JM Navoha. Tola vina Maseki, vinaka vakalevu Jina Maseki Lala, ko Calevu ni Tabua. Litia Tuvakawa, yadra vinaka, ni yadra, ni bula vinaka, vanua ni vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai. Mai vanua ka dina, ara na yadra, kerea na sere, ratou bau nanumi tale tu ga kina o John Tui, o Junior, Tamai Bala, kei Viliame, tou bula vinaka. Bula vinaka Tawake, vakarorogo sara tiko mai, bula tagane, sa bogi levu tu na vanua nikua. Ia, era vakarorogo tiko mai na wekada eso ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai, o Tuvou Saturu, o ratou na ilawalawa dau vakarorogo oqo, o Liviana Qoro, Siteri Qoro, na ni Sevu Kea, Mosi T, ka ratou sa loloma tu yani mai na Bay, San Francisco. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na veivale ni bula, lako tiko mai na itukutuku, na vale ni bula e Suva, na vale ni veilewai tale ga e Suva, e vale ni tabacakacaka era vakarorogo tale tiko ga. E toso tiko na veilewai qo, sa qai sivi tiko na 11 ena 18 na miniti. E gauna tiko ni cakacaka, sa rairai dua beka na bilo ti se drau ni moli se dua boi e vakayagataki tiko. Vinaka vakalevu vei kemuni na sa tiko ena veiloga ni tavioka, na loga dalo, na iteitei, na kakana draudrau. Vinaka vakalevu na gumatua me rawa ni bau lutu sobu kina vakalailai na isau ni kakana e volitaki ena noda vanua, ni da sa tea ga na keda se vakaivei. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, eda na qai rogo itukutuku ena 12 ena gauna e Viti, e Santa Rosa, ena 5 na kaloko ena yakavi siga ni siga Moniti edaidai. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na veivakamarautaki, vinaka vakalevu na ivakatagi kei na bulabula ga ni noda sota ena veisiga vakaoqo ena Radio Bula Duavata e kauti keda vata mai San Francisco. Ni sa bula vinaka. Sa baci nanuma mai, vale ni bia. Beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau, qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sing of the land and of the people. Scent of magic that fills the air. We're getting down all around. This is a place that we can share. So live it up. We're gonna take you up to heaven and back. Time to move on with the boys in the band. Get your hands up and jump, jump. Hey, we got the rhythm coming up. Ratu Siloa. Mai cavuta na vu ni yaqo i Ona. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, e dua na itukutuku au waraka tiko oqo. Au se vaqaqara tiko oqo e loma i Suva, e rua na vulagi rau sa tiko voli kina, rau sa lako mai ena mua ni macawa. Au vakasaqarai rau tiko oqo, e dua na vanua oqo rau na kune kina, rau lamata ena, era sarasara na turaga na marama era yabeta tiko na baniwa e Suva, era vakasaravi rau tiko na lewe rua erau vulagi tiko oqo ena koro turaga. Na gauna rau kune kina, o ni na qai saravi rau ena vakaleleci yani ena Radio Bula Duavata ena sigalevu edaidai. Bula vinaka Litia Tuvakawa, bula vinaka Melaia Lutu na Biau ni yadra, Vaseva Saru Manakiwai. Cola vinariki. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena veiqaravi, era bau nanumi tu kina na veiwekani taucoko ena koro Navotua me Nacula. Au qivila e Batikono, Navotua, Malakati kei Drola. Kei Tavewa, cola vina te, Tevita na turaga ena David's Place, cola vina na vakarorogo mai ena sigalevu nikua. Kei iratou na ilawalawa nei Saturu, o ratou na kalasi 81 nei Nadi District School, Old Schools, Old Scholars. Era soqo tiko ena vula oqo, Okosita na ika-23 ni siga. Vakanuinui vinaka o toya. O Mosese Maravou, vakanuinui vinaka ena Bay San Francisco. Kei ira tale ga na ilawalawa nei Kelera Bale. Cola vina mata, bula vinaka. Ena kerekere lako tiko mai qo, o ira sarasara tiko ga mai, era tukuna ra vola tiko mai, ra sarasara mai na Cook Islands, na yatu Kuka. Ni bula vinaka, se yakavi tiko ni siga Moniti vei kemuni. Ni bula vinaka na sema tiko mai. Mai Vatuwaqa, e sarasara tiko mai kina o Ratu Samisoni. Ratu Samisoni Fotofili kei na nona vuvale, ka vaka kina e San Francisco, e toka volekati au ga qo, e rau vakarorogo tiko mai kina na veiwatini na qase, vata kei na radini qase, na iwasewase loma ni koro, valenilotu, e Silver Street, e Suva. O Rokomo, moce vakaca kei Ana Koroi, drau bula vinaka. Unaisi Nabose, vakanuinui vinaka tiko yani ena veiqaravi ena siga nikua. Dri tiko yani ena nodratou sere na ilawalawa nei Marika Gata se Katoni Makawa sara na sere qo na Saliman, vata kei iratou na ilawalawa ena Golden Dragons e Suva. Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. O cei me da vakanuinui vua, me rawa na oso vakayawa, me isau ua ki na dua vaa, me noda kecekece sara, na vanua na loku na maa ni ku, ala noa se ucu mai duru, me vakasesera na vuku, vika i keda na agi ni vuku, vakaloloma era na luveda, ni wara ni dei me ra vawakana, oso ni bula e veisau a, na lawa ni bula solia ko ma, me da duidei na da sasa, me rawa na bula rawa vavinaka, ura ki na meca me da yavala, o vi i lomani me da dua vaa. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. Na itukutuku ena noda vanua. Sa wase rua na ito ni veisaqa ena Palimedi e Viti. E dua na kena iwase e liutaka o Inia Seruiratu, ka liutaka na ikarua ni wasewase o Ioane Naivalurua. E kaya na Sipika ni Palimedi, Ratu Naiqama Lalabalavu, ni sa vakadeitaki na tikina oqo vei iratou na lewe ni lawalawa ni Fiji First Party e liu, ni bera ni qai mai boko, eratou lewe 26. Ka ratou sa tiko kece ena ito ni veisaqa, sa wase rua oqo. Na imatai ni wasewase ena lewe 16, lewe 16 na lewena, ka na liutaka o Inia Seruiratu, na whip o Jone Usamate, e nona ivukevuke o Kitan Lal. Na ikarua ni wasewase eratou lewe ciwa. Na kena iliuliu o Ioane Naivalurua, na whip o Viliame Naupoto, e nona ivukevuke o Alipate Tuicolo. E dua tale na mata ena palimedi ena qai vakadeitaki ni oti na veivaqaqai e vakayacori tiko ena Fijian Electoral Commission. Ia e kaya na iliuliu ni palimedi, Speaker tale ga, na turaga na Tui Cakau Ratu Naiqama Lalabalavu, ni dodonu me ra wase vakavinaka na mata ena veikomiti ni palimedi. E tiko na komiti lalai ena palimedi. Ia vei rau na ito ni veisaqa e rua oqo, me rau na qai wase vakavinaka me rawa ni damatataki vakavinaka na lewe ni vanua ena veivosaki taucoko e vakayacori ena palimedi. Era sa yadrayadravaki tiko oqo na ovisa ena veivanua eso, vakabibi ena veivanua ni cakacaka kei na koro osooso vakavavalagi, me ra yadrava na veikauyaki kei na volitaki ni waigaga. Ena iwasewase na ceva, e vakaraitaki mai kina ni ra kune eso na itabagone ni ra wavoki voli ena dua na vanua ni veivoli e Laucala Beach. Ia ni ra sa laki vaqaqai, sa qai kune kina e dua na cauravou ka tagana tiko na drau ni kau madu e siqemi ni marijuana. Mai na Vualiku, e vesu kina e dua na turaga e volitaka tiko na waigaga, na marijuana, ka laki yaco sara na vakasaqaqara ena nona vale, qai kunei kina ni vica na ioloolo palasitika drau ni kau madu e kune kina. E nanumi ka siqemi ni marijuana. E sa wawa tiko vei iratou na ovisa na turaga oqo. E kaya na ivukevuke ni komisina o Livai Driu ni vuqa era sa siqemi tiko ena gauna oqo, ka ra na vakasaqarai me laki yaco na vaqaqara ena nodra veivale, ka sa solia tiko na ivakaro turaga ni ovisa me da qaqarauni. Da qaqarauni ena veivanua era tiko kina na ilawalawa era dau volitaka ka veivotayaka na waigaga ni veivakamatenitaki. Ki na qito, na ratou yaco mai na Siga Tabu na noda cauravou dauqito, lewe vitu kei iratou na gone yalewa. Ka sa mai vakaraitaka kina o Jerry Tuwai, na kavetani ni timi ni cauravou, ena Tanoa International Hotel eratou vakaicili kina, ni sa vakaraitaka na nona vakavinavinaka ena veimaroroi kei na vakatulewa vinaka e yaco tiko ena gauna ni nodratou qito mai Varanise ena Olympics. E kaya o Tuwai ni sa vakavinavinakataki ira na dauveivakatavulici, na manidia kei ira na lewe ni timi ena nodra sasaga me ra maroroi na cauravou vata kei ira na nodra veimatavuvale. E kere veivosoti o Tuwai ni ratou sa sega ni mani rawata mai na metali koula eratou a laki taqomaka. Ia e vakaraitaka tiko na nona vakanuinui vinaka vei ira na cauravou era na qai muria yani na sala oqo, me ra na bau laki valataki Viti tale ga ena Olympics, ni na uasivi sara na ivakatagedegede ni qito era laki vakaraitaka kina. Sa dei koto ga na vakatulewa me baleta na koronivuli mai Taveuni, na Bucalevu Secondary School, ni sa ratou vakalutumi mai na ituvatuva ni fainala, ka sa na vakarau vakayacori oqo vei ira na isoqosoqo ni qito ni Fiji Secondary Schools Rugby Union. E vakaraitaki mai ni ratou voroka na lawa e dua na yavu ni vakavulewa ni qito oqo, ka ratou sa na vakalutumi kina mai na kota fainala na timi ni Bucalevu. Oqo na timi duadua ga mai na Vualiku e basika rawa mai ena kota fainala ena veikoronivuli lelevu. Sa na sosomitaka yani na koronivuli na Nabua Secondary School. O Nabua sa na sosomitaki Bucalevu. E so na kauwai, so na vakalelewa e yaco mai ni sa mai vakalutumi oqo Bucalevu, ni bau dua ga na koronivuli mai na Vualiku sa cabe rawa mai qai vakalutumi tale. Ia eratou kaya na vakailesilesi ni nodra isoqosoqo ni qito na noda gonevuli, ni ratou sa muria ga na lawa kei na yavu ni vakavulewa sa koto me baleta na sotasota ni qito oqo, na Super Deans, vei ira na noda gonevuli. E vakadeitaka na tikina oqo Savenaca Muamua, na vunivola ni nodra isoqosoqo ni qito. E sa qarai na veivakasala vakalawa me baleta na tikina oqo, sa mani dei ni sa na lutu na koronivuli o Bucalevu Secondary, ni sa sosomitaka yani na koronivuli mai Nabua. Ki vanua tani, ni sa oti toka oqo e ciwa na siga na sotasota ni qito ni vuravura na Olympics mai Parisi mai Varanise. Sa liu tiko o Merika ena iwiliwili ni nona koula, na siliva vata kei na varasa. Na iwiliwili ni metali sa levu duadua tiko kina o Merika ena gauna oqo, ni sa 19 na koula, 26 na siliva, 26 na varasa. E qai tarava tiko yani na itutu ni naba rua o China, 19 tale ga na koula, ia e 15 na siliva, 11 na varasa. O ratou na itaukei ni rara o Varanise e toka ni katolu ni tutu ena 12 na koula, 14 na siliva, 18 na varasa. Ka koto na itutu ni kava o Australia, e 12 na koula, ka 11 na siliva, walu na varasa. Ena qito edaidai, ena vakayacori kina na veitaucici lade kau 400 na mita vei ira na cauravou. Na veitaucici lade kau 400 na mita vei ira na goneyalewa. Vata kei na tebetaki peleti vei ira na cauravou. E vaka kina na veisisivi lade kau vei ira na marama, kei na 400 na mita na cici vakaiwasewase na heats vei ira na goneyalewa, 200 na mita vei ira tale ga na goneyalewa. Ena vakayacori tale ga kina na veitau waqa, waqa vakalaca se na takia, kei na waqa lalai na drua. Me ra na veitau e vaka kina na sotasota ena veitavi na table tennis vei ira na turaga vata kei ira na marama. E tukutuku mai vanua tani, sa na vakarau kacivaki qo o koya ena tu ena itutu ni vukevuke ni peresitedi ena veidigidigi mai na ilawalawa na Democrats, me ivukevuke ni peresitedi vei Kamala Harris kevaka sa digitaki ena vula o Noveba. Sa bula sara tiko na gauna oqo na vunau ni veidigidigi mai Mereke, ka na vakayacori ena vula o Noveba na ikalima ni siga, ka ra sa vakanuinui tiko na veisoqosoqo vakapolitiki, na Democrats, na Republicans kei ira na Liberals, ni na rawa ni toso vinaka na nodra vakatumata ena veidigidigi sa roro tiko mai qo. Ia vakayacora na ituvatuva ni veiqaravi ni vunau ni veidigidigi ni Democrats o Harris, Kamala Harris, ka koya ka ivukevuke tiko ni peresitedi ena gauna oqo, ka nuitaki tiko ni rawa ni na qaqa na nona ilawalawa na Democrats ena veidigidigi oqo. Ki na draki, daumaka tu na draki. Na bula toka na tokalau cevaceva ena so na gauna, ka na viavia tataba ena so na gauna na cagi, e takali, e sega ni dua na ivakaro ni cagi kaukauwa. Na veiyanuyanu lalai ena noda vanua, ena batabata toka na bogi, eda sa vakila toka ena mataka edaidai, sa rauta toka na 4 na kaloko, 5 na kaloko na batabata ni draki e Viti. Ia, e vakaraitaki mai ni na bula toka na ceva. So na gauna na voravora na wasawasa ena draki me yacova na siga Vukelulu ni mataka, ena daumaka na draki, ka na vaka kina na kena ituvaki. De na tau beka vagauna na uca e Sigatoka, Navua, Suva, Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, ena Colo kei Tailevu, vaka kina na yasana o Ra, na yasana o Bua, na Tokalau kei Macuata vata kei Cakaudrove, na yasana o Lau vata kei Lomaiviti, ena vaka kina. Veivanua tale eso, batabata na bogi, ia draki mamaca na noda vanua, bula toka ga na ceva kei na tokalau cevaceva, na viavia voravora toka na wasawasa. Qori na draki ena noda vanua e Viti, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noise, noise, noise. Isa, isa, ko i au, na lequ senikau e yali eke. Au diva me rogoca, meu voleka e rukumuni. Isa na italanoa ni rogoca, au nuitaka me daru nanuma me walei, bau nanumi au tiko ena vinaka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mate wale na vosota, kacivaka tu na oca, veneu, veneu na tolona. Eratou veivakamarautaki tiko kina na matailawalawa, dau veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa mai Nasova. Io, sa au qai taura rawa oqo. O rau a vakasaqarai rau tiko na lewe rua rau a yaco mai na mua ni macawa ena koro turaga e Suva. E rau kune kina e rua na tavuto, e rau sa tu ena loma ni toba o Suva. Rau vakaraica toka qori na kedrau itaba, sa vakau rawa mai, sa mai vakau lesu tale yani vei kemuni mo ni sarava, na tavuto rau lewe rua. Rau mai vakayagataka na maravu ni draki ena toba o Suva ena mua ni macawa, e vuqa sara era veitalanoataka. Era laki osota tu na ba ni ua me ra vakasarava na nodrau ivukivuki na tavuto e rua oqo. E matalia baleta ni au sega ni kila na iotioti ni gauna e se bau kune kina ena toba o Suva e dua na tavuto. Au nanuma ni ra kila tiko na itaukei ni toba o ratou mai Waiqanake, mai Namakala. Ia na mua ni macawa e rau sa kune kina. E rau se toka voli ga, e yacova mai na siga Moniti, vei kemuni na wekada ni se donuya tiko oqo na siga Moniti, vakabibi ena vanua oqo, Santa Rosa, mai San Francisco, na Yatu Kuka, vaka kina ena veivanua tale eso, e rau se tiko voli ga oqo. Rau se cowiri voli ga ena loma ni toba na tavuto e rua. Rau a vulagi mai ena koro turaga e Suva ena mua ni macawa, ka rau se tiko voli ga oqo vata kei keda. Oya ga na itukutuku matanidavui e matalia meda veitalanoataka ena koro turaga kevaka o ni tiko kina. Lako yani Suva, vei kemuni na qai sasaga tiko yani ena yakavi beka nikua. Au sega ni vakadeitaka se rau na tiko se sega, au sega tale ga ni se kila tiko ena gauna oqo na draki e takali e cava, e ua levu tiko oqo se di tu na mate. Ena vakatau kina na nodrau curu lesu tale i Daveta kevaka e rau mani sasaga bula yani kina. Kevaka e sega, ia ena tiko na veivuke, au nuitaka ni tiko na veivuke, me rau laki vakacurumi vakavinaka ena loma ni toba ka curu yani ki Wasabula. Oya na itukutuku ga, e ikuri ni tukutuku ena noda vanua ena siga levu edaidai. O rau na noda vulagi rau tiko voli qo ena koro turaga e Suva ena toba, e rua na tavuto. Ka sega ni macala rau gole mai vei, e qai laurai ga ni rau sa kaburaka tiko na wai ena loma ni koro e Suva, ena loma ni toba, ka ra sarava tiko e vuqa sara na wekada era vulagi yani ena koro turaga. Oya na itukutuku lekaleka baleta na nodrau yaco mai na vulagi. Au a vakamacalataka tiko ena itekivu ni noda gauna ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata, e kauti keda vata mai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. E yaco sara tiko mai San Francisco oqo na kena itukutuku. Au kila ni vuqa na kena italanoa e tu. Ia so beka era na qai lai talanoataka ena koro, keimami sa mai rogoca sara yani qo e Santa Rosa, ena itikotiko liu ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata e San Francisco. Sere dali tu na waqa, me sa bua tale yani, vakamuria tu na ua, tani gunu malua, biu toko lau toka. Wasawasa. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa, dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Soqo bula. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema tiko mai Pexbo Cea, ni bula vinaka ni yadra. E kainaka tiko mai na wekada oqo ni rugurugua tu na draki ena koro turaga e Suva mai Viti. Qo ga ena Home and Living, ena supermarket, ena market e Suva. Bula vinaka. Bula maleka. Akisi Tukana Guivalu. E bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ena veiqaravi, kei iratou na nomu ilawalawa vei Ili, Senibua, Radini Talatala e Waila, kei Kelera na Vunisaravi, Talei Saurara, Mili Totou mai Waila e Nausori. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Akisi na sema mai, vata kei Rona Kurutai, qo na qaqi ni suka sara mai Lautoka. Sepesa na Ulumatua, bula vinaka, bula vinaka Apenisa Muavesi, Noa Seniloli o Qora. Bula vinaka, e tiko ga qo ena yasa ni nodatou itikotiko qo. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi itavi na siga nikua, se ni macala, yadra bogi beka. Vinaka kevaka e vaka kina sa voleka toka qo na 6 na kaloko vo 18 me 6 e Santa Rosa, kemuni na yadra bogi de sa rairai voleka tiko na gauna ni veitosoyaki ena vuku ni cakacaka. Salanieta e Dikawa, era vakarorogo tiko ga qo ena veivanua eso, e kauta mai na yalo vakacegu kei na bula vinaka. Io, vinaka vakalevu Sala, vinaka vakalevu na sema mai. William Maxwell, bula vinaka ena Florida Keys West. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sa sema rawa tiko mai na siga levu edaidai. Telo Raboila, na Rakua Street. Oi, bula vinaka, bula vinaka, Telo. O Lote vata kei na gone yalewa Vajay. Bula vinaka o Se, vata kei Lui. Ratou rairai vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Bula vinaka Rusty Junior Cagidonu. Tukuna ga i dede qai rogo tale na domomuni, io, kemuni tale ga. Na Butubutu Farm, bula vinaka e Tailevu. Noa Seniloli. Io, bulabula vinaka tu ga o qora. E sega, e keri ga ni bulabula vinaka. Baleta ni o ni mai tu qo e Amerika. Vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai qora. Vakanuinui vinaka tiko ena cakacaka kei na itavi. Lucy B Tanoa. Kerea tiko yani vei Lucy kei Lela, o Luvu, e Santa Rosa, e San Francisco. Au yaco toka mada i kea me dua na nomuni votavota, noqu italanoa, na Ceva ni Cagi kei Nalavani mai Kadavu. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vuravura, lako. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. Totoka, totoka na draki ena koroturaga e Suva, era kaya mai ni daumaka tu na draki, viavia rugurugua. Ia na itukutuku ni draki e baleti Viti, e daumaka koto. Rotuma tale ga, Vaiaksa, Vaiaksa, malele ko ga ga sipora tu koa. Lucy B Tanoa, kerei tale tu ga vei Lela Luvu e Santa Rosa kei San Francisco. Ni bula vinaka, e Gora, bula vinaka. Ke sa lai cakacaka loloma yani. Lex Qio Boila, bula vinaka. Ke rawa ni qai dua na ivotavota sere, sa koya ga eda sa vakaivotavota kece yani kina. E so era sega ni tukutuku mai, era sarasara tiko, era sema tiko mai vei keda ena veivanua duidui era tiko mai kina. O ira na tiko mai Niusiladi, mai Australia, eratou vakarorogo tiko qo mai Wagga Wagga, mai New South Wales, era sa dua na ka na itukutuku ni batabata. O koya beka rau kune tiko kina na vulagi qo ena macawa oqo, na mua ni macawa au talanoataka tiko na nodrau tiko na vulagi qo ena toba o Suva. De baleta beka na batabata ena ceva ni noda vuravura, era sa toso cake mai kina. Na noda vulagi qo, ka rau sa mai toka sara qo ena loma ni toba e rua. E sega ni macala rau na qai lesu ena gauna cava, ia eda vakavinavinaka ni rawa ni da mai saravi rau vakavoleka toka na noda vulagi. Baleta tiko beka na batabata. Ia vinaka vakalevu na sema tiko mai, Lex Qio Boila, bula vinaka. Era bau nanumi tale tu ga kina na cakacaka e Lautoka. Vinaka vakalevu ena Swire Shipping Lautoka. Swire Shipping Lautoka. Era kaya mai totoka tu na draki ena yasayasa vaka-Ra. Mudre malua toka na cagi, keimami sega ni calata na vatavata oqo ena veimataka. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Kalougata na cakacaka ena siga nikua. Taniela Tavua, bula vinaka. Vata kei Knox Balesuva. Qori na noda ivotavota ena siga levu edaidai, da waraka na itukutuku ena noda vanua. Ni vakarorogo na lewe ni veiyasana, meu tei talanoataka mada, au via tukuna e dua na waqa, waqa vakaloca, waqa vakaloca, a kilai levu tu e Viti raraba na nona soko sese na kalokalo ni wasa. Soko sese voli e wasawasa tani e tolu a macawa. Isa oi lei, oi lei, eda druka ni vosa na biau e loma ni wasa bula, e sega na rere se na yalo vakasuka. Io nona gone a golola e rua na vulavula. Ni uko valau me ratou gole i gau, e vica na yanuyanu mai Lau. Sa tabe ko Ono me raici kece na veisemani kau, veisemani kau. Na nodratou lako nanuma ko i au, ni sa macala oti beka mai Ovalau. E kilai rawa ka ni rui levu nodratou ivakarau. E vakaloloma na delai vuravura, na maloi lelei e curu i wasa bula, na ciri loloma, na kusu ni ua ni cilava tu na vula, cilava tu na vula, sili sevusevu a babana ruarua, e rogo mai na sere mai na dreke na batua, sere ni waka vou mai Levuka sa yali tu nikua. Tutu na yakavi ni cagi viriviri, e vakaloloma na veiyasai Viti. na cala beka ena lawa ni Marini, e mai Bokoci ena sitivikiti. Na ivola ni soko ni noda wasatani ena koloni o Viti. Isa, oi lei, oi lei, eda druka ni vosa na biau e loma ni vosa bula. E sega na rere se na lovasuka, e o nona gone a gololo e rua na vulavula. Ini noqu sere na isolei gonei, dou sa moce, dou vakamocemoce. E sega na lotu, a lotu mai Viti me ratou bula e vei, ratou bula e vei. Mai loloma levu ki na maloi lelei, dou sa moce, dou vakamocemoce. Eda sota bula tale mai Viti e bula. Sa bula vinaka. Na itukutuku ena noda vanua e sa vakadeitaki mai ni sa rua tiko na iwasewase ni to ni veisaqa ena palimedi mai Viti. Sa rua tiko na palimedi ena iwasewase ni veiqaravi vei ira na lewe ni palimedi mai Viti. E dua na iwasewase eratou lewena, eratou lewe e ciwa, ka na kena vo eratou toso ki na dua tale na iwasewase me rawa ni rawata na iwiliwili 26 vei iratou na mata ni Fiji First. E dina ni sa mai bokoci na isoqosoqo ya. O ratou na lewe 26 na mata e liu ena Fiji First, eratou sa wase rua oqo, 16 e liutaka o Inia Seruiratu, na whip o Jone Usamate, nona ivukevuke o Ketan Lal. Na kena ikarua ni wasewase eratou lewe ciwa, e liutaka o Ioane Naivalurua, whip o Viliame Naupoto, ka nona ivukevuke o Alipate Tuicolo. E nanumi ni ratou na wase vakavinaka me tautauvata na iwiliwili me da matataki taucoko tiko yani ena palimedi kei na kena veikomiti lalai. Sa vakaduri eso na itikotiko ni yadra ni tabacakacaka ni ovisa ena veivanua eso, me baleta na tarovi ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ena wasewase ena ceva, e vakaraitaki mai kina ni ratou kune eso na cauravou ni ratou wavoki tu ga vakaveitalia ena dua na vanua ni veivoli ena Laucala Beach Estate. Qai tobo kina e dua vei iratou na cauravou yabaki 20 ni tiko vua na ioloolo draunikaumadua ka siqemi ni marijuana. Ena iwasewase ena Vualiku, e dua na turaga e a vesu baleta ni a kune ni volitaka tiko ka veivosoliaka na marijuana. Sa qai laki vakasaqarai na kena vo ena nona vale, qai kunei tale ga ni ra tiko mai kina eso na ibinibini draunikaumadua, ka sa tiko kina vei ira na ovisa na turaga oqo me vaqaqai kina. E kaya na ivukevuke ni komisina Livai Driu ni ra sa na vakasaqarai vagumatua o ira e siqemi se kilai ni ra vakaitavi ena cakacaka oqo ni volitaki se veibiuyaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Era sa qarava tiko na ovisa na tikina ya. Kei na qito, eratou yaco mai na noda dauqito ena Siga Tabu oqo na imatai ni lesulesu mai. O ratou na noda cauravou lewe vitu vata kei na gone yalewa. Mai vakaraitaka na kavetani ni timi ni cauravou, Jerry Tuwai, ni eratou vakavinavinaka vakalevu ena veimaroroi kei na lewa matau, baleti iratou na cauravou eratou laki veiqaravi oqo, ka ratou sa lesu mai Parisi, mai Varanise kei na metali siliva eratou rawata mai kina. Kaya o Tuai ni ka ni rarawa, ni sa sega ni rawa mai na koula eratou nanuma me ratou laki taqomaka ki Varanise. Ia, e nuitaka tiko ni ra na qai muri yani eso tale na cauravou e uasivi cake me ra na qai laki dreta mai na koula ki Viti ena qito oqo na timi lewe 7. Sa vakadeitaki vei ira na cauravou era qito ena timi ni Bucalevu Secondary, ni sa ra sega ni rawa ni ratou na qito ena quarter final. E dua na vakacalaka eratou a vakayacora, eratou a vaqitora e dua na gone ka sega ni register ena nodratou timi. Sa mani soli kina na nodratou itutu kina na Bua Secondary me ratou na qai laki veisosomitaki yani ena quarter final ni sotasota oqo. E kaya na ivunivola ni soqosoqo ni Fiji Secondary Schools Rugby Union, o Muamua, Savenaca Muamua, ni ratou sa muria mada ga na lawa ka ratou vakadeitaka ni sa na sega ni rawa ni vakaitavi na koronivuli oqo mai na Vualiku. Dina era lulevaka eso na kena sa lutu oqo na koronivuli mai Bucalevu mai Taveuni. Ka kaya bau dua mada ga na timi mai na Vualiku sa bau curu rawa yani. Ia, ratou kaya ratou sa na dei toka ga ena nodratou vakatulewa. Mai vanua tani, ena sotasota ni qito e vakayacori tiko oqo mai Parisi, mai Varanise. Sa liu duadua tiko Amerika ena gauna oqo ena 19 na koula, 26 na siliva, 26 na varasa. Tarava tiko yani o China, 19 tale ga na koula, ia e 15 na siliva, 11 na varasa. O ratou na itaukei ni rara Varanise, e ratou toka ena itutu ni katolu ena gauna oqo, e 12 na koula, 14 na siliva, 18 na varasa. Vata kei Ositerelia, e ikava tiko yani, 12 tale ga na nona koula. Ia, e 11 na siliva, ka walu na metali varasa. Mai vanua tani e nanumi tiko ena macawa oqo sa na qai digitaka kina na nona ivukevuke na marama ka tu tiko ena itutu ni peresitedi ena veidigidigi ena vula o Noveba. Ka vakabauti ni sa na rawa ni digitaka e dua me rau na tu vata me kena isosomi na itutu vaka vice president mai Mereke ena veidigidigi sa roro tiko mai. E sa dei tiko na veidigidigi ena vula o Noveba, ka vakabauti ni dua na veiqati vinaka ena veidigidigi ena yabaki oqo, ena isoqosoqo vakapolitiki e tolu, ratou na Liberals, na Democrats vata kei na Republican, e sasaga tale tiko yani kina o Donald J. Trump, na peresitedi vakacegu. Ki na draki, e daumaka toka na ituvaki ni draki, era vakaraitaka na kena dau mai Nadi ni sega ni veisau vakalevu na draki. E daumaka toka, e rugurugua ena so na gauna. Ia, e vakaraitaki tale ga mai ni draki vinaka. Bula toka na tokalau cevaceva ena so na gauna kei na ceva, ka na daumaka toka na ituvaki ni draki mai Viti, ena yasayasa mai Nadroga, Navua, Suva kei Nausori se rua, e vaka kina ena baravi kei Tailevu, Naitasiri, na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata kei Cakaudrove, na yasana o Macuata, na yasana o Lau, kei na veiyatu yanuyanu. E vakaraitaki mai ni daumaka koto kina na draki e vanua mamaca, e vaka kina e wasawasa ena nodra veisokoyaki na gonedau kei na waqa era veitosoyaki e wasawasa ena noda vanua. Turaga kei na marama, oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura vata kei na draki ena baleti keda ena siga nikua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. This is how we handle the patient. Era kere vude, era vude mai. Rau sota kei Maleka. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart. 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E lolo mai Naua sa tacavu o Ravasua. E bula vinaka na vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. Au a vakamacalataka tiko na nodrau tadu mai na vulagi rau tiko oqo ena loma ni toba e Suva. Sa siga vica toka oqo. Na nodrau leca mai na tavuto ka rau vakaciriciri tiko oqo ena toba o Suva. Mua ni macawa rau sa laurai. Sega ni macala na gauna rau curu mai kina. Ia rau sa mai wavoki voli loma ni toba, rau mai sarasara beka se rau vakaraitaki rau ga mai, ni rau sa tiko voli ena noda baravi. Io, io, au kila ni levu sara tiko na vakasama, na vakanananu sa tiko e kea. De so e nanuma me vakamuri rau tu na vanua rau lai takasa kina baleta na iyau e tiko vei rau. Ia da vakavinavinaka ni rau bau veisautaka na irairai ni toba o Suva. Era lako yani kina na turaga, na marama, ra lai sarasara, ra tu ena bati ni ba ni ua, ra sarasara tu yani ena loma ni toba. Me baleta na nodrau gade voli ena koro turaga na tavuto e rua oqo. E sega ni matata vakavinaka baleta ni yacova tiko na mataka edaidai rau se tiko voli ga. E sega ni matata vakavinaka se ni na raici rau tiko. Vei ira era kila na ivakarau ni nodra bula na manumanu oqo, se na vakaivei na dede ni nodrau tiko ena koro turaga ni bera ni rau sasaga yani ki Wasabula. E sega ni macala e rau sese se rau gade ga mai, rau na lesu tale. Ia kevaka ena vinakati na veivuke, au nuitaka tiko ni na rawa ni ra veivuke na mataivalu e wai, o ira na mataivalu e wai ni ovisa, kei ira tale eso me ra vukei rau me rau curu rawa yani ki Wasabula, ka rau lai vakuria tale na nodrau ilakolako. Io, ena itukutuku mata ni davui ga ena mua ni macawa, ka rau se tiko voli ga oqo na tavuto ena koro turaga e Suva. De rau sa na qai gole beka ni rau sa raica na daveta, ka rau sasaga yani ki Wasabula. Cola vina Knox Maleisuva, vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi mai Lautoka. Vinaka vakalevu Maseki Seresaini Seru. Mataqali Alipate Mataitini. Vinaka vakalevu na veinanumi tu mai na siga levu nikua mai Veitomani vata toka. Kei na dua na turaga ni ovisa, turaga ni ovisa Seremaia Sotia, ni sa bula saka na qase kau ni kuila valenilotu e Sevesi. Bula vinaka, nuitaka ni bulabula vinaka tiko nomuni yaca na daunisolo ena sere ni lotu ena valenilotu e Sevesi. Vakanuinui vinaka tiko yani ki na vuvale kei na nomuni itavi ni qarava tiko na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na veisiko mai. Ilaitia Tamai Beka, Tai, cola vina, cola vina. Fiji Runaway, bula vinaka. Kini Viliame Toga, dou sa bula vinaka. Makare sese tu yani qo e Griffith, New South Wales, mai Australia, na domo ni noda sota kei na noda veitomani ena siga levu edaidai na Radio Bula Duavata. Sivani Olo Lumelume, cola vina. Vakarorogo tiko mai Denarau na turaga qo. Vakaloloma vinaka tu yani vei kemuni, kei Laveti. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na siga levu edaidai. Da na cava ena 2 na kaloko ena gauna e Santa Rosa, ena 7 na kaloko ena yakavi. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu seretaka mada yacaqu. Sa ilai au tu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e dua sara. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila e dua sara weaka na itubutubu nei vua tavatava. Sa ila ya oqori a luve Roma u tuleya o na turaga. Nodra idiotio au cuna mai vei Raka, sega ni muria tu a vosa i tamana. Sa ia Na sere nei Ovini Belainamau kei iratou na caucau ni Delaica e Tura. Talanoa ni nona biubiu mai Verata na ulumatua me laki tea na taba ni kau sa vakatokayacataki tu kina ulumatua na yasana o Bua. Bula vinaka Laveti Baleisuva, vakayadra tiko yani, raica au nanuma tiko ni ratou na basika mai Wagga Wagga, New South Wales. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu, o dua na marama, dua na kerekere e lako tiko mai qo, e. E dua Radini Toga Alofa, Colavina, kaya tiko mai o koya, a hila yali na rairai vina ni Lemu Sote, sega ni macala ni noqu se nona. Na ca me jukoya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Radini Toga. E sa rawa ni lako yani. Sa rawa ni lako yani. Me sobu. Ni tiko mai vei? Me sa luva yani. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. Ilaitia Naqau, bula vinaka tau. Oi, sa rauta mo ni sega tiko ni laurai. Qo e dua na daunimisini kilai levu ena vale ni walesi na FBC, ena dua na gauna. Sa laki vakabula sara tiko qo mai Parkes, New South Wales, vakanuinui vinaka. Nuitaka ni sega soti ni levu na batabata tau. Vinaka vakalevu tauvu, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani. Stino Tokona mai Okaladi mai Niusiladi. Vata kei Joe Raikanawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai na siga levu nikua. Dua nomuni vatavata, dua mada ga na sere me ivakalaqau ni noda sota ena yakavi edaidai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. This is a journey into sound. East Street. Nice. Na italanoa ni yatu Lomai kei na kena veiyatu yanuyanu na veidelaniyavu. E vakamacalataki ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai edaidai. E bula vinaka Qora. Io, sa vinaka, sa voleka tiko na cakacaka. Rairai sa voleka tiko qo, vo e 22 na miniti me 7 na kaloko e ke Santa Rosa. Ke toso na cakacaka, ia sa vakanuinui vinaka tiko yani. Ratou kerea tiko mai na veitinani, o Maca Seniloli kei rau na gone, e nodratou gade tiko vakalekaleka e Santa Rosa, me ratou sa na lesu tale i Belize, e Central America, ena macawa beka mai qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, veinanumi tale tiko ga yani vei rau o Fane, Seniloli, vata kei Gora. Era tiko ga qori e Santa Rosa, vakarau tiko qo na lai job, kusa, vakatotolo yani. Vinaka vakalevu na veinanumi mai, qai sota tale Gora, vinaka vakalevu sara. Eda sema tiko mai ena loma ni dua na gauna lekaleka mai qo na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na draki me baleti keda mai Viti ena siga levu edaidai kei na siga ni mataka. Ni sa vo toka oqo e 21 na miniti me 2 na kaloko ena gauna mai Viti. Ena noda sota tiko ena vatavata kei au ena siga levu edaidai. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni bula vinaka, sa wasei rua na ito ni veisaqa ena palimedi. E vakaraitaka na Speaker o Ratu Naiqama Lalabalavu ni sa vakadeitaki na tikina oqo vei iratou na 26 na mata ena Fiji First, ni sa mai bokoci na isoqosoqo oya, eratou sa toki ki na ito ni veisaqa na iwasewase e rua oqo. Dua na iwasewase eratou lewe 16, ka liutaka o Inia Seruiratu, na nona whip, Jone Usamate, na deputy whip o Kitan Lal. Na ikarua ni wasewase eratou lewe ciwa, e liutaki iratou o Ioane Naivalurua, whip Viliame Naupoto, deputy whip Alipate Tuicolo. E nuitaki ni ratou sa na wasei vakavinaka na mata taucoko oqo e 26, me ratou lai vakacuruma tale ga na veikomiti eso era tiko ena loma ni palimedi me rawa ni rogoci kece kina na domoda na lewe ni vanua eda digitaki iratou yani ki na bose lawa. E vakaraitaki mai ena dua na itukutuku ni ra sa yadrayadravaki tiko vagumatua na ovisa ena gauna oqo ena veitolo ni gaunisala kei na veikoro ni cakacaka ena noda vanua, me baleta na yadravi ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ena iwasewase na ceva era laurai kina eso na cauravou ni ra wavoki tu ena dua na vanua ni volivoli e Laucala Beach Estate. Ka laurai tale ga ni e dua na cauravou yabaki 20 e kune vua na ioloolo 112 ka siqemi ni waigaga ni veivakamatenitaki se marijuana. Ena Vualiku, e vesu kina e dua na turaga e volitaka tiko na waigaga ka veisoliaka tale tiko ga ena veivanua eso e a vesu mai kina. Ia ni laki laurai na nona vale, e tobo tale ga mai kina eso na ioloolo palasitika na 112 ka sa vakabauti ni marijuana. Ratou sa tiko vei iratou na ovisa na turaga oqo me vaqaqai. E kaya na ivukevuke ni Komisina Livai Driu ni sa qaqaco sara tiko na nodratou veiqaravi ena gauna oqo vei ira era siqemi ni ra vakayagataka se ra veisoliaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, ka sa solia e dua na ivakaro vei ira kece ena kune ni ra vakayagataka tiko na waigaga, volitaka se veisoliaka, era na sota kaya na raravi sa ni lawa. Ki na qito, na nodra yaco mai na noda dauqito ena Siga Tabu, sa mai vakaraitaka kina o Jerry Tuwai, na kavetani ni noda timi lewe vitu ki Parisi, ni ka ni rarawa ni ratou sega ni mani tokitaka rawa mai e dua tale na metali koula. Ia eratou sa rawata na siliva, eratou sa solia na nodratou igu, ka sa mai vakavinavinaka vei ira na vakailesilesi ena veimaroroi kei na vakatulewa matau era a sota kaya mai Parisi ena sotasota ni Olympics, ka ratou sa lesu tiko mai kina oqo. E vakaraitaka tale ga o Tuwai ni ra ogaoga sara na veiqaravi o ira na dauveivakatavulici kei ira na manidia ni timi, ena nodra veivuke vei ira na nodra matavuvale na cauravou. Sa ka ni rarawa ni sega ni rawa mai na koula, e nuitaka ni na qai dua tale na sota e muri, sa na rawa ni ratou laki dreta mai. Vei ira na cauravou era sarava tiko na qito oqo, ka ra na via vakuria na nodra ilakolako ni qito ki na Olympics. Ena veiyasai vuravura, e vakaraitaka o Kamala Harris, na ivukevuke ni peresitedi mai Mereke, ni sa na rawa ni cavuiyacataka na ivukevuke ni peresitedi erau na tu vata kaya ena Democratic ena veidigidigi ena vula o Noveba. Erau na veiqatitaka na itutu ni peresitedi kei Donald J. Trump, na peresitedi vakacegu. Ia e vakaraitaka mai ni sa veitalanoa tiko kei ira eso me rawa ni ra mai veitomani ka ra vala ena itutu ni vukevuke ni peresitedi ena iwasewase ni Democratic ena vula o Noveba ni vakayacori na veidigidigi. Sa vakaraitaki mai ni daumaka tiko na draki. Draki ena noda vanua, na yatu Lau, na yatu Lomaiviti, Suva, Nausori, e Tailevu, a yaco ki na yasana o Ra, na yasana e tolu mai na Vualiku, Cakaudrove, Bua kei Macuata, ka vaka kina e Nadroga ena Muaira kei Viti Levu, Nadi, Lautoka kei Ba. E vakaraitaka mai ni e dina ni na bula tiko ena so na gauna na tokalau kei na ceva, ia e vakaraitaki mai ni draki mamaca ena rawa ni tau beka na uca ena so na gauna ena so na vanua. Ia na daumaka koto na ituvaki ni draki. 4X, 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 ya malelei ko Gagati Porat Koa na yatu Motero Tuam. E koya oqori na itukutuku ena noda vanua, veivanua tani, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Tui Nasavusavu, a mai bale o Toyani, bale o Toyani, ena lewa nei Avetani. Toso a gauna, gauna waqa ici me ra vakasuka. Irau ni bota mai Suva, me ra lai vakaruru kina. Isa lewa baraca, baraca, na yali yani e tawa macala. Nomu yali yani dro yani, au sega ni guilecava rawa. Mai, mai. Sa na mutu vulavula. Marua ga ni voli kina. Ia vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai na siga levu edaidai, sa loloma tiko yani ena Namulomulo House, mai Namulomulo, mai Nawaka e Nadi. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena siga levu edaidai. Kei kemuni kece na sema tiko mai ena noda iwase ni gauna oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, keirau sa tatau eke. Sa nuitaka tiko na nomuni bula vinaka, ni bula kalougata tiko. Vinaka na veiqaravi, daumaka tu na kena draki. Eda na sota kaya edaidai, eda na qai sota tale ena 11 na kaloko ena siga levu ni mataka, noda gauna e Viti, ena 4 na kaloko na noda gauna eke e Santa Rosa, ena noda sala ni kakaburaki oqo na Bula Duavata, Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Ni sa moce. Au rai balavu, niu vakanananu. Lesu ki noqu vanua, kau susugi cake mai kina. Kala ni siga, kei na veinuku vula. Meu tayabeta le kina vakadua. Viti, na noqu vanua, osi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua, osi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, vale. Ena veiyakavi, ena veiyakavi, na veidredrevaki kei ira na noqu icaba, noqu loma ni vale, na vanua ni marau, vanua ni marau. Ko cei me bau kila noqu nanumi iko Leina. Viti, na noqu vanua, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua, mosi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma mai yani, beto mai vale, vale. Viti, na noqu vanua, mosi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.